Hana mungken taboh nan gobnyan ureuëng meuakai, padahai beungoh seupôt lam donya geutanyoe geucari keumeugahan. Beungoh seupôt meucari keumanan makanan nyang paleng mangat-mangat. Beungoh seupôt geucari minuman nyang paleng, pakaian nyang paleng gét, keundaraan nyang paleng gét. Artinya mandum-mandum 'oh hán sagai, kon makanan nyang gét, ngon nyan kira-kira jih jeuet keu leubeh kuat tuboh gét ibadat. Kon pakaian nyang gét, ngon bajée nyan tasôk watée tajak ibadat. Kon kira-kira jih meunyangkot deungon hareuta nyang gét, ngon hareuta nyan keubah peulaén, Teungku. Meunyoe meunan, meunyoe lagée nyan beuntuk gét deungon seukeudar gét, galak, hana tinggai bak barang nyang hana habéh, ulaika humul khasirun. Inilah meunurot kheun beliau, ureuëng nyang rugoe, walaupun na akai tapi geukira hana akai. Itôl nyang keudua neupeugét nama, ulaika humul ghafilun, tanda ureuëng lalée. Bahkan tingkat nyang akhé, ulaika humul jahilun, tanda ureuëng hana akai. Hana akai halôh kon, Teungku? Peue hana akai halôh, Teungku? Gobnyan ureuëng hana akai halôh. Na nyang gata? Peue gata, keuman, Teungku? Ureuëng pungo, nyan keuh gata. Ureuëng pungo keuh hana akai, Teungku. Ha, jadi neupeugah, Teungku, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang hana akai. Lantoe geupeugah, gobnyan ureuëng pungo, Teungku. Wa qala, qala Suhail bin Abdillah radhiyallahu an, "Lil aqli alfu ismin." Neupeugah lé beliau, akai itu na 1000 boh nan mi. Aqlun nama, peulaén juga nama. Teuseubut padum boh nan nyang geulakab bak akal. 1000 boh. Wa likulli ismin minha alfu ismin, Teungku. Saboh-saboh nama nibak 1000, 1000 tu teungku sama dengan 1000-1000, Teungku, kan? Ribèe-ribèe, sejuta, Teungku. Jadi sama dengan nama nyang meunyangkot neukheun lé beliau, nama nyang na bak akai 1000 boh nan, Teungku. Atawa sejuta boh nama jih. Nyang paleng ubit pakri, wa awwalu kullu ismin minha tarkud dunya. Nyang paleng awai nan nyang dikeue that kira-kira nyang jeuet keunan pakri, tarkud dunya. Toh nyang kheun ureuëng meuakai, ék geutinggai donya. Makna, kon bék udeb, kon bék tari, kon bék na péng, kon bék gét rumoh, Teungku. Karena ka tabicara bunoe pana donya, geutanyoe habéh, jih tinggai. Nyan kon donya, geutanyoe habéh, jih habéh, itu donya, Teungku. Jadi meunyoe nan, tanda ureuëng nyang punya akal adalah bahwa gobnyan habéh tinggai hana. Termasuk meunyoe dalam hadis Nabi, ilmun yuntafa'u bih, Teungku. Waladin salihin, sadaqatin jariyatin, Teungku. Hana mungken sadaqatin jariyatin bék na péng, Teungku. Sedekah jariah tinggai, péng meusineuk bék na sajan, dan na péng ilong sabai keudeh. Ngon peue tajok, Teungku? Bék lé tajok keu beulai meungon beulangkot hana, Teungku. Ya, hana mungken. Ini dengan sendiri jih sadaqatin jariyatin di sinoe adalah sebahagian tamanfaatkan kepada tanah, sebahagian teuk talimpahkan kepada ureuëng laén, Teungku. Sama dengan nyang abéh sudah abéh, wab barang nyang abéh nyan na tinggai untuk hana abéh. Ya. Sehingga meunyoe istilah jih, barang nyang abéh carông-carông bak takeubah, supaya bék abéh bandum, beuna tinggai bak nyang hana abéh, supaya barang nyang hana abéh nyan tacok manfaat singoh bak uroe nyang hana abéh, Teungku. Ya. Ék theun barang nyang abéh sampoe uroe akhirat, Teungku? Padé hai theun, Teungku. Méuh hai theun, rumoh hai theun, pangkat barang keupeue hai theun, Teungku. Pakon? Karena hana takeubah bak teumpat nyang hana abéh, Teungku. Tacok takeubah bak teumpat nyang hana abéh. Meuteumé padé na munca, mandum abéh, Teungku. Teuma 60 abéh cit, Teungku. Ada keudeh na munca abéh, cok nam naleh keubah bak takeuet nyoe hana abéh. Meungunca peue daleh, han troh koh ukeue ka abéh, Teungku. Ha, demikian pula nyang rayeuk, cok bacut keubah bak nyang gét, Teungku. Ha, mudah-mudahan, óh ka takeubah bak teumpat nyang hana abéh, adak jih barang abéh, hana abéh, Teungku. Ha. Tacari inoe nyang teuh barang hana abéh. Ha, nyan tacari eunteuk, Teungku. Pokok jih, barang abéh nyang na sajan geutanyoe, takeubah bak barang nyang hana abéh, mudah-mudahan nyang jeuet tapakèk bak uroe nyang hana abéh. Tapeugah ka lheueh meunan, tacari teuk teuh barang nyang abéh. Dum. Pat takeubah bak nyang hana abéh, takalon teuk teuh teumpat nyang hana abéh. Meunyoe ka teuseupôt, takeubah barang nyang habéh bak teumpat nyang hana habéh, nyang tateumé pakèk bak uroe nyang hana habéh. Teumpat keubah na teumpat nangko, saban lagèe keubah sira lam ie keuh. Tacok sira tajak som, pada sira lam ie nangko, peue jak tacok eunteuk. Tacok eunteuk kon sira tinggai empang nangko keuh. Ka na lé nangko. Pakon keu nan, salah keubah keuh. Ya. Jadi bèk hinan takeubah nangko-nangko. Ya. Ha, takalon teuk toh nyang hana habéh nangko ni. Wa qalal Hasan radhiyallahu an, "Kaifa yusamma aqilan wa huwa adalah yamsi wa yusbihu fid dunya wa mubahah ahluha fil mata'im wal masyarib wal malabis wal marakib, ulaika humul khasirun wa ulaika humul ghafilun wa ulaika humul jahilun," wa ansyadu. Hasan Basri radhiyallahu an neukheun, hana mungken taboh nan gobnyan ureuëng meuakai, padahai beungoh seupôt lam donya gobnyoe geucari keumeugahan. Beungoh seupôt meucari keumeunan makanan nyang paleng mangat-mangat. Beungoh seupôt geucari minuman nyang paleng, pakaian nyang paleng gét, keundaraan nyang paleng gét. Artinya mandum-mandum én han sagai, kon makanan nyang gét, ngon nyan kira-kira jih jeuet keu leubeh kuat tuboh gét ibadat. Kon pakaian nyang gét, ngon bajée nyan tasôk watée tajak ibadat. Kon kira-kira jih meunyangkot deungon hareuta nyang gét, ngon hareuta nyan keubah peulaén nangko. Meunyoe meunan, meunyoe lagée nyan beuntuk gét deungon seukeudar gét galak hana tinggai bak barang nyang hana habéh, ulaika humul khasirun. Inilah meunurot kheun beliau, ureuëng nyang rugoe, walaupun na akai tapi geukira hana akai. Titel nyang keudua neupeugét nama, ulaika humul ghafilun, tanda ureuëng lalée. Bahkan tingkat nyang akhé, ulaika humul jahilun, tanda ureuëng hana akai. Hana akai halôh kon nangko? Peue hana akai halôh nangko? Gobnyan ureuëng hana akai halôh. Na nyang gasa? Peue gasa keunan nangko? Ureuëng pungo kan, nyan kan gasa. Ureuëng pungo kan hana akai nangko. Ha, jadi nyang peugah nangko, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang hana akai. Lantoe geupeugah gobnyan ureuëng pungo nangko. Takalon teuk bukti nangko, takalon bukti. Tanda ureuëng pungo buet hana faedah, jak hana tujuan, mé hana makna, hana yum. Nangko teuh, beungoh teubiet hinoe, jak u lhok nangko, meudapat jak nangko. Hai jak hom nangko. Keumudian sira jak na nyang bungkôh, dalam bungkôh nyan putra geumé. Mandum barang hana, kon bajée gét, kon hareuta gét, kon péng, kon peuneng, kon makanan, kon mé, sapeue pih. Pokoknya bungkôh mantong nyoe. Bungkôh teutijik, tapi yum hana nangko. Ha. Dan peuriksa ureuëng nyang na akai teuh geumé tah, tapeuriksa lam tah nyan barang beurharga, barang beurharga nangko. Bajée, limot, sipatu, persiapan. Tapeuriksa tah nyang geutijik lé ureuëng pungo, peuriksa putra nangko. Meujakrong hana sapeue tan nangko. Ha. Ha. Jadi, geutanyoe nyang tijik-tijik hana manfaat singoh, neupeugah teungku, nyoe kheueh ureuëng, dan peugah teungku tanyoe nangko. Bahasa saya kata aku ni, ya, cuma bahasa halôh. Nyoe kheueh beujeuet ibarat teungku. Makna saya kata bahasa halôh teungku. Langkah dia makan, kan bayar bu teungku. Ha, langkah jak pajoh bu gasa bacut teuk nangko. Langkah jak ap bu gasa lom nangko. Ha, ureuëng beungéh ngon aneuk keu kawoe keunoe kajak sak bu leubeh lom gasa nangko. Ha, tapi keunan bahasa nyang halôh nangko. Ha, nyoe lah bijaksana dalam perkataan, geukheun fatanah nangko. Ha, jadi bék tagunakan bahasa nyang gasa. Hana gét nangko. Ya. Kemudian, ayyuhal mar'u, innad dunyaka bahrun tafihun wajihun fala ta'manha. Hai manusia, inna dunyaka, nyan donya nyang teumpat udeb gata nyan lôn bri thée, neukheun lé Teungku, bahrun tafihun. Dia merupakan laôt nyang meupeuek-peuek ie u luwa, kon nyang taipo darat bèk tapike na ie Teungku. Ipo rayeuk u luwa kan? Hana peue hinoe pih na ie Teungku. Nyan kon ie, meunyoe rayeuk-rayeuk mah hana tho Teungku. Jadi sama dengan jih kon tujuan nyan, nyang ié di laôt Teungku. Ipo watèe itu tafihun, wab, preue meh. Kemudian, karena nyan tafihun muwajjahun, ie nyang meuseupeuek nyang berhadapan ngon gata, fala ta'minha. Bèk ngon nyan tapeugah jamin hana peue, pana ie Teungku. Nyang duek satu dari ipo ie, meuhana ipo. Atau semacam tu, ie hilé, ie ro Teungku. Nyang penting lam glah meunan, bèk tapreh ie leubeh Teungku. Meunyoe leubeh, ka keu leubeh, meunyoe hana leubeh, ka hana nangku. Wa sabilun najati fiha adalah bainun. Untuk keulepasan geutanyoe daripada lagée nyan pakri, cukup keunyataan jalan, ubé raya jalan nyang deuh takalon nangku. Peue? Wa huwa akhzul kafaf wal qut minha. Wa huwa akhzul kafafi wal qutu minha. Yaitu meunyoe tacok jalan keuluar, yaitu akhzul kafafi, secukupnya nangku. Secukupnya mantong. Makna secukupnya nangku, kon kira-kira kana pajoh bu cok ron teuseupôt sabe na. Asai lôn kon secukupnya dum na nangku. Meunyoe istilah jinoe, bék makan untuk udeb nangku. Nyoe, nyang bék udeb untuk makan nangku. Tapi makan untuk udeb boleh nangku. Bék udeb untuk makan nangku. Meunyoe udeb untuk makan, nyoe dumpeue nangku. Tapi meunyoe makan untuk udeb, secukupnya nangku. Ait kadar meutheun roh, ait kadar han iplueng luwa nangku. Ya, sang-sang makna seucukup jih, wala tusrifu, meunyoe bak donya bubeuet meutat masalah nangku. Kulu wasyrabu wala tusrifu nangku. Jieb ié pajoh bu kira-kira jih, wala tusrifu, bék lewat. Kiban bék lewat nangku? Bék le. Meunyoe tapajoh bu somok, bék dua, tusrifu. Nyan pih nyoe nangku. Pi wala tusrifu, bék teulingkeue garéh nyang én han jeuet. Meunyoe tanyoe én han nyang jeuet, nyan keuh én han mantong, bék teulingkeue blah deh nangku. Wala tusrifu, nyan jieb pajoh, jieb pajoh nyoe, bék lingkeue bak nyan nangku. Sikameng jieb pajoh nangku. Darah 250. Bék pajoh wala tusrifu, walaupun saboh lenca nangku. Itu sang meunan makna nyang leubeh wah nangku. Ya. Darah dum nan tinggi, kolesterol 300 nangku. Boh driah jeuet taeu, tusrifu nangku. Jadi, bak cit makan sekadar terbatas én han jeuet nangku. Nyan meunyoe lam posisi biasa. Artinya, ada peubuet én han nyang idin agama. Ha, wala tusrifu. Agama ka geuboh garéh, én han jeuet ka peubuet. Talingkeue ka jeuet peugét. Nyoe ka tusrifu nangku. Makna tusrifu telah melebihi, melebihi dalam ukuran makan, melebihi dalam ukuran toh nyang jeuet makan nangku. Ukuran makan melebihi, keu jieb saboh glah, peuet tajieb, tusrifu. Ukuran makan én han nyang jeuet jieb, lewat banyan nyatanya jeuet jieb, tusrifu nangku. Jadi, meunyoe meunan neupeugah lé Teungku, jalan untuk keulepasan bék meuikat geutanyoe ngon donya bak ujong akan nyan bakri, akhzul kafafi wal qut minha. Artinya makna wal qut ubé seb, qut kadar cukup mantong. Ubé na seb nyoe untuk kepentingan dunia. Leubeh banyak tamanfaatkan untuk kepentingan akhirat. Kepentingan keudroe teuh én han seb, leubeh banyak tamanfaatkan kepada akhirat. Watée mita raseuki padit jeuem seb. Artinya leubeh banyak tamanfaatkan watée untuk ibadat keu Tuhan nangku. Kon sampai hana duit-duit lam salah, takalon sah item nyang meunan nangku. Padit jeuem seb nyang sigoe geutanyoe ureuëng meukat, di noe jeuem leubeh banyak pakai. Padit treb jeuem geutanyoe ureuëng memang peugawai, nyan leubeh banyak pakai keudeh. Di samping dalam jeuem tersebut bisa jadi tapakai nangku. Jadi meunyoe meunan deh, itulah tamanfaatkan adalah watée nyang harus han geutanyoe ureuëng keureuja ubé watée droe leubeh banyak manfaat. Tetapi kira-kira bék mandum watée tamanfaatkan untuk kepentingan nyan. Nyoe nyang neupeugah Teungku Islam nangku. Dari teubiet mata uroe sampai ilop mata uroe hina habéh nangku. Hana sapeue pih meuingat kepada Allah Taala. Maka nyoe geukheun ka tapeuhabéh watée dan hana tagunakan takeubah bak barang nyang hana habéh.